tampil kembali Tunggal Jaya Transport. Oh ya ya guys, ya guys. Jadi sekarang Saturn itu udah ganti julukan guys, ganti asteroid, pakai S ya, asteroids berarti ya. Karena kan Babemol kan udah pindah ke Kylo Ren. Ini kemungkinan yang bawa nanti krunya Armageddon guys. Mungkin sambil menunggu Armageddon selesai diperbaiki ya guys. Keren loh, asteroids.